Nyob zoo rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Kuv yuav los piav txog ib zaj dab neeg qhia txog keeb kwm ntawm peb Hmoob tus xwm kab. Yeej muaj ntau zaj dab neeg hais txog ntawm tus xwm kab lawm, tiam sis kuv ho xav muab zaj no los piav rau peb sawv daws tau mloog los laug lub sij hawm thiab lub caij lub nyoog. Zaj dab neeg no yog tau los ntawm ib tug tij laug npe hu ua Tshuas Ntxawg Thoj no. Nws hais tias tsam no tsis muaj leej twg yuav paub txog qhov tseeb ntawm tus xwm kab lawm, vim mab Suav muab peb cov puav pheej thiab keeb kwm rhuav tshem tag lawm. Haiv neeg Suav tsam no los twb tsis paub txog cov lus qub qub uas thaum ub peb siv los txiv xwm kab lawm thiab. Mas kuv thiaj xav muab zaj keeb kwm no los piav kom txhob ploj mus. Yog li no, cia peb sawv daws soj qab taug mloog nws zaj keeb kwm no mus seb. Nyob rau lub ntuj qub qab puag thaum ub, muaj ib tug huab tais Hmoob. Tus huab tais ntawd muaj ob tug poj niam. Ntawm nws ob tug poj niam, nws yeej hlub tus niam loj dua ntais. Ces txawm muaj ib hnub, tus niam yau txawm mus saib yaig ntawm ib tug saub, seb ntawm nws thiab tus niam loj, leej twg thiaj li yuav muaj zoo tub ki rau txiv huab tais. Saub txawm hais rau nws hais tias, Au, niam huab tais yau lauj, raws li koj txoj koob txoj hmoo mas koj tsuas muaj ntxhais xwb os. Tab sis ntawm koj tus niam loj mas yuav muaj plaub tug tub yuav los pab txiv huab tais, yuav los kav lub teb lub chaw. Plaub tug tub ntawd yog lub ntuj tso los pab neeg ntiaj teb. Lawv yog neeg cawm seej yuav los tawm tsam nrog dab noj nyoog haus txias, mas lawv yuav muaj zoo txuj zoo ki dua ntais nawb. Thaum tus niam yau hnov dheev li ntawd ces nws txawm khib heev heev lauj. Ces nws txawm khwv tib lub tswv yim lim hiam yuav muab plaub tug me nyuam no ntaus pov tseg. Yog li ntawd nws thiaj li hawv rau saub hais tias, Saub na, yog hais tias txiv huab tais thiab niam loj nkawd tuaj saib yaig ntawm koj mas koj yuav tsum dag rau nkawd hais tias niam loj mas yuav muaj plaub tug me nyuam dab. Yog txiv huab tais tsis muab plaub tug me nyuam no tua pov tseg mas lwm hnub lawv loj tuaj lawv yuav muab txiv huab tais noj, yuav los noj teb noj chaw, yuav los noj neeg ntiaj teb kom noob ntuj tag nrho. Yog koj tsis ua raws li kuv hais mas kuv yuav txib tub mab tub qhe tuaj muab koj tua pov tseg thiab yuav muab koj lub tsev teev hawm lawv. Tsis tau ntev xwb, txiv huab tais txawm coj nws tus niam loj tuaj saib yaig ntawm tus saub ntawd. Saub thiaj dag rau txiv huab tais hais tias, Au yau, txiv huab tais lauj, raws li kuv saib pom hauv no mas xav xwm tsis zoo kiag li lauj. Ntawm koj tus niam loj no mas yuav muaj plaub tug me nyuam dab, yog koj tsis muab tua pov tseg mas muaj ib hnub twg lawv los hlob tuaj mus lawv yuav muab koj ua ntxuag cawm, yuav ua txeeb koj tus huab tais ua, lawv yuav los noj teb noj chaw los noj neeg ntiaj teb kom tu hnub nrov xwb xwb li lauj. Tsis ntev tom qab ntawd xwb, niam huab tais loj txawm yug tau plaub tug me nyuam tub ua ke sib lawv liag tiag lauj. Txiv huab tais tsis pom qab yuav ua zaj twg thiaj li yuav zoo, nws thiaj li nug nws tus niam loj hais tias, Au, me koj niam lauj, zaum no peb yuav ua li cas lub teb chaws thiaj li yuav tsis muaj kev kub ntxhov lauj? Ces tus niam loj txawm teb hais tias, Txiv huab tais, txawm li cas los cov me nyuam no twb yog wb yug, yeej tsis yog me nyuam dab li saub hais kiag li os. Thov koj txhob muab lawv tua lauj, vim kuv hlub lawv heev li os. Ces txiv huab tais yuav muab tua los kuj ntxim hlub heev thiab, yog li ntawd nws thiaj txiav txim siab muab nws plaub tug me nyuam ntxaib ntawd tso raws dej tshoob mus pheej txog hmoo lauj. Tab sis lub ntuj kuj cawm plaub tug me nyuam ntawd tsis pub kom tuag, vim lub ntuj yeej tso lawv los pab neeg ntiaj teb, thiaj li muaj neeg khaws tau coj mus tu lawm. Thaum lawv loj hlob tuaj mus, ib tug npe hu ua Xwm Kav, ib tug npe hu ua Txhiaj Meej, ho ib tug lub npe hu ua Pem Xeeb, ho ib tug hu ua Lauv Yej. Ntawm lawv plaub kwv tij, Txhiaj Meej thiab Pem Xeeb nkawd yog ob tug muaj nyiaj txiag nplua nuj tshaj plaws, ho Lauv Yej yog tus muaj laj lim tswv yim zoo thiab ntse rau ntawd. Tiam sis Xwm Kav yog tus muaj txuj ci zoo tshaj plaws, txawj kawg kuj ntau yam, nws thiaj los ua tus thawj ntawm lawv cuab kwv tij Muaj xwm dab tsi los nws yog tus kav tag nrho tib si. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas dab tsov thiab dab tsog hlob hlob kawg nkaus li lauj. Muaj pes tsawg tus dab los rau hauv zej hauv zos los lawv plaub kwv tij ntawd yeej muaj peev xwm tawm tsam rhuav tshem muab tua tu noob nrho li lauj. Neeg pom lawv los neeg yeej hawm lawv, ho dab pom lawv los dab yeej ntshai lawv li lauj. Lawv tua tua cov dab tuag yuav tu noob nrho, tiam sis tshuav ib tug dab uas lawv tseem tua tsis tau. Tus dab ntawd mas yog ib tug dab tsog uas nyiam nyiam los tsuas neeg rau ub rau no. Nws tsuas los rau lub caij lub nyoog uas thaum ib tug neeg qaug qaug zog uas yuav mus pw tsaug zog xwb, nws los noj thiab los nqus lawv cov dag cov zog xwb. Yog li ntawd lawv plaub tug kwv tij no thiaj los tuav tswv yim sab laj seb yuav ua li cas thiaj tua tau tus dab tsog tsuas neeg no. Lawv sawv daws thiaj pom zoo kom Txhiaj Meej mus nkaum ntawm lub taw rooj zov, kom Pem Xeeb thiab Laus Yej mus nkaum tim kaum tsev zov, ho cia Xwm Kav ua txuj mus pw ntawm tus ncej dab ncej qhua hauv tsev vim nws yog tus muaj zoo txuj thiab zoo ci dua ntais. Xwm Kav thiaj muab nws tus kheej coj mus cuab pw zov, ces lawv zov zov li ntawd kom txog thaum tus dab tsog tuaj tsuam Xwm Kav, ces lawv peb kwv tij mam li tua tus dab tsog ntawd. Tiam sis thaum tus dab tsog tuaj tsuam Xwm Kav, ces lawv peb kwv tij ntawd txawm tua yuam kev raug Xwm Kav tuag lawm lauj. Tus dab tsog thiaj li khiav dim lawm, lawv thiaj li tua tsis tau. Tsis muaj txoj hmoo, Xwm Kav tuag lawm ces tshuav lawv peb kwv tij. Lawv thiaj muab Xwm Kav lub cev coj mus faus rau hauv ib tug kav ntoo qhuav lossis ib tsob ntoo qhuav. Lawv peb kwv tij ntawd thiaj hais rau Hmoob hais tias, Au, cov kwv tij Hmoob nawb, nej nyob es peb rov qab rau qaum ntuj lawm. Yog hnub twg tsob ntoo qhuav hlav nplooj tuaj mus no ces nej mus de cov nplooj coj los dai hauv nej vaj nej tsev, es thiaj li yuav zov tau nej lub vaj lub tsev ntawm cov dab txeeg dab qus, lawv thiaj yuav tsis muaj cuab kav los rau hauv nej vaj nej tsev nawb. Tsis ntev tom qab ntawd xwb, tus ntoo qhuav uas muab Xwm Kav lub cev coj mus ntsaws rau hauv txawm ciaj tuaj mus lauj. Txawm txhawv loj hlob tuaj mus, hlav nplooj laim plias xwb lauj. Hmoob thiaj li mus de cov nplooj ntawm tsob ntoo Xwm Kav coj los dai rau hauv vaj hauv tsev. Ces dab tuaj pom, dab thiaj ntshai tsis kam los rau hauv vaj hauv tsev lawm. Dab xav hais tias Xwm Kav tseem muaj txoj sia nyob, nyob zov hauv lawv vaj lawv tsev lawm. Dab thiaj li tsis tuaj yeem tom Hmoob, ho xoom tom hmab tom Suav xwb. Dab tos tos Suav ces Suav thiaj li tuaj noog Hmoob hais tias, Kwv tij Miv lauj, ua caag es kuv ib puab ho tsis lug tus mej li es kuv ib ho lug tus peb heev taag le xwb? Yuav ua li caag kuv ib txhaj le tsis lug tus peb ne? Kws peb twb tsis tau ua txhum puab le, es thov mej paab qha seb mas yuav kwv tij Miv lauj. Peb Hmoob ib txwm siab dawb siab zoo, ces Hmoob txawm qhia mab Suav txog ntawm tsob ntoo Xwm Kav. Ces mab Suav txawm mus tag zej tag zog mus de cov nplooj ntawm tsob ntoo ntawd. Vim mab Suav coob heev, cov nplooj thiaj li tsis txaus. Ces ua yuav lawv thiaj muab tsob ntoo ntov rau hauv pem teb, dawm cov cag ntoo mus teev rau los hauv vaj hauv tsev lawm. Tus cag ntoo ntawm Xwm Kav mas tseem muaj kuab thiab muaj kwv fuaj tshaj li daim nplooj lawm thiab. Ces zaum no dab ho tsis tom Suav lawm, dab ho tig loo rov qab los tom peb Hmoob lauj. Twb los tau ntau txhiab xyoo, peb Hmoob tau khiav ntawm Tuam Tshoj Suav teb los mus, peb Hmoob thiaj li txia los hais lus Hmoob Dawb, thiaj li tsis hais lus Hmoob Ntsuab, tsis hais lus Hmoob Lees. Ua li no mab Suav hnov los thiaj tsis paub hais tias peb yog Hmoob. Vim li no peb thiaj hais lus tsis meej lawm. Xwm Kav ces peb muab hu ua Xwm Kab no lawm xwb, ho tus Laus Yej ces peb muab hu ua Los Yej no lawm. Los txog rau niaj hnub no, peb Hmoob thiaj li muab daim ntawv los teev ua tus qauv li daim nplooj Xwm Kab li yav puag thaum ub. Ho mab Suav ces thiaj li muab cag hmab cag ntoo coj los teev ua daim phiaj hais txog lawv dab lawv qhua. Hais txog ntawm tus dab tsog uas plaub kwv tij tua tsis tau, thiaj li rov muaj puv ntiaj teb. Niaj hnub no tus tseem tseeb dab tsog thiaj li tseem los tau hauv vaj hauv tsev, los tsuam leej tib neeg yam li tus Xwm Kab tiv thaiv tsis tau li. Cov mus kev cai tshiab los yeej tseem mag tsuam kawg nkaus li thiab. Cov kws kho mob thiab cov neeg txawj neeg ntse uas tau tshawb fawb los mus Ces lawv hais tias Yeeb Npis yog roj ntshav khiav tsis zoo, thiab thaum neeg yuav mus pw tsaug zog, lawv lub hlwb tsis txuas tau nrog lawv lub cev, ces thiaj li zoo li mag dab tsi tsuas xwb. Tiam sis lawv tsuas hais tau raws li yam lawv pom thiab paub xwb, muaj ntau yam uas lawv twb tsis pom thiab paub tsis txog, ces lawv tsuas piav li yam tsis muaj dab tsi xwb. Raws li cov laus thiab cov neeg muaj txuj tau piav los mas lawv yeej hais tias yav thaum ub peb Hmoob yeej muaj zoo txuj zoo ci. Muaj ib zaj khawv koob ua rau ib txoj hlua ces muab khi ua ib lub voj voog los pov rau ntawm ko taw txaj. Yog thaum twg dab tsog los tsuam lawv mas txoj hlua khawv koob ntawd yeej txawj soo kom me me los khi nkaus kom tau tus dab tsog ntawd. Yog thaum khi tau lawm tus dab tsog ntawd yuav yees thiab txiav ua ib tug tsiaj kom neeg txhob paub. Feem ntau mas tus dab tsog ntawd yuav txiav lossis yees ua ib tug nag tsuag. Los txog rau niaj hnub no xyov puas tseem muaj neeg paub txog zaj txuj ntawd lawm. Thaum ub mas Xwm Kav yog tus kav tag nrho hauv vaj hauv tsev, muaj xwm dab tsi los nws yog tus nrog paub thiab nrog pom. Vim li no thaum dai tus Xwm Kab peb thiaj dai kom siab txij li tus txiv tsev lub qhov muag thiab lub pob ntseg los mus xwb. Es muaj xwm dab tsi los tus txiv tsev thiaj nrog paub nrog pom nrog hnov. Thiab thaum peb Hmoob ntoj neeb nthuav yaig tus txiv neeb yeej xub xub ua neeb mus noog tus Xwm Kab thiab tus Txhiaj Meej uas yog tus kav lub taw rooj taw ntsa, seb tsev neeg ntawd me ntsuj duab ntsuj hlau puas nyob txhij hlauv puas nyob txhua. Vim li no yog tus poj niam twg lub cev nchuav me nyuam tsis dawb tsis huv thiaj li tsis pub los hla tus Txhiaj Meej nyob ntawm lub taw rooj, nyab tsav tus Txhiaj Meej ho tsis kam zov lawm ces thiaj li hais tias ncej dab ncej qhua qaug lawm no yuav tau tsa kom sawv rov los nyob chaw, yuav zov vaj zov tsev. Ho nyob li ntawm tus laus yem ces peb muab hu ua Los Yej, mas ib txhia kuj hais tias yog ib tug dab tuag tshaib tuag nqhis uas mab Suav lam muab los txuam rau Hmoob teev xwb. Tiam sis koj muab tshawb fawb mas lo lus Suav laus yem yog txhais tau hais tias ib tug laus neeg los yog ib tug yawg. Vim li no thaum peb teev thiab hu tus Xwm Kab peb thiaj mus nrhiav kom tau ib tug lau qaib uas txawj txawj qua coj los hu Xwm Kab. Vim tus lau qaib yog ib tug tsiaj paub ntuj sia thiab twb hu tau lub hnub sawv los, thiaj li yuav hu tau thiab tsa tau Xwm Kab sawv rov qab los. Peb thiaj li rho peb tauv plaub qaib ntawm tus lau qaib coj los ntxiv dag ntxiv zog rau saum daim ntawv nyiaj ntawv kub hu txog Txhiaj Meej, hu txog Pem Xeeb, thiab hu txog Los Yej. Hais txog ntawm peb tauv plaub qaib, ib tauv yog hu lub hwj chim ntawm Txhiaj Meej los cog plig nyiaj plig kub kom los pab tsev neeg khwv nyiaj khwv txiaj kom nce tes. Tauv plaub qaib thib ob hu txog Pem Xeeb lub hwj chim los pab txhawb plig qoob plig loo, plig tsiaj plig txhu kom loj loj hlob noj tsis tas haus tsis kawg. Ho tauv plaub qaib thib peb ces yog thov txog Los Yej txoj kev txawj kev ntse los cog plig nom plig tswv los pab tsev neeg lub koob meej. Vim li no thaum peb tso plaub qaib rau saum daim ntawv Xwm Kab, ib txhia thiaj li ntuas tias, Au, cog plig nyiaj plig kub os, cog plig qoob plig loo os, cog plig nom plig tswv os, kom hlav rov tuaj mus zoo li tsob ntoo Xwm Kav thaum ub. Peb thiaj li hlawv ntawm li 9 tswm mus rau 12 tswm xyab, 12 ntshua ntawv nrog rau 12 lub yaj khaum ceeb khaum, thiab 12 daim xav txheej rau tus Xwm Kab lawm, kom los nrog pov hwm pov yawm tag nrho peb ib tsev neeg, thiab tiv thaiv peb ntawm dab txeeg dab qus tsis pub los rau hauv vaj hauv tsev, kom puv ib xyoos 12 lub hlis. Yog muab hais los ces Xwm Kab tsis yog yus tus dab tus qhua nawb, tiam sis yus muab teev los ua yus tus dab tus qhua lawm xwb, thiab tsis yog ib tug dab nyiaj dab kub. Nws yog ib tug uas muaj txuj muaj ci uas peb muab nws lub hwj chim thiab lub yeej koob yeej huam coj los ua peb tus thawj zov peb vaj peb tsev kom los tiv thaiv peb tsev neeg kom noj qab nyob zoo xwb. Nws kuj zoo li Yexus thiab hauj sam tus Buddha uas yog lwm haiv neeg tus cawm seej thiab lawv tus dab tus qhua. Txawm li cas los lawv puav leej yog cov cawm seej uas ntuj tso los pab sawv daws, thiab nyias ua raws li nyias txoj kev ntseeg kom noj qab nyob zoo xwb. Yog kuv hais tau siab nej ib leej twg los thov zam lub txim pub nawb. Zaj dab neeg keeb kwm ntawm tus Xwm Kab ces kuv yuav muab piav los tso tseg li no xwb, es kuv mam rov piav zaj txuj txi Xwm Kab nyob rau daim video thib ob. Yog leej twg nyiam mloog kuv cov dab neeg thiab no thov pab subscribe, es peb mam rov sib ntsib nyob rau lwm zaj neej mog. Thov kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau.